Hingkhe aboni bagwi no nini Rampada bo tongla sikri khlaijak tong si hingkha khe, o tini Mithun Chakraborty phainai, oro jaga meeting thana ba ta nwng bai kok salaijak paigwlak nwng to neta kok rwgwi thang paikha. Hingkhe Mithun Chakraborty phaimani miya phuru adha ghonta naikha. Mithun Chakraborty phaikha ba borok ho ho kaisa nayok se phaima ba Poschim Bongo ni, bomo khub figure khani phaikha. Jonosabha kok samani hala tangwi sanai hamale. तुम लोग को cadre हो, मैं भी BJP का cadre hinwi kok se. Hingkhe ba ang ba cadre tano ba cadre, buini nok swbai rinai, buini tok rinai, o khe tini cadre, bangma o miya horo Tipra Motha ni party tok ru kha, bono cadre ho, buchikha de, buini domki rinai, haino le, buino gari kase tok runai, ha, buino bui rinai, bono se cadre hono. Hingkhe ba kormi kha khe samung kaham tangnai no se kormi hono. Warriors, tak bubagra sa warrior, buino thang subainai, buini mai musu yogwi chai tongkha khe kebo nukya nwng bono khaiwi rwi tongnai, khoroksa borok ri kachung kwrwi wng tongo, tini oko chwng oro ne ri bago, abo wngkha khe borokni seba. Borok khe haiya, borok khe twma, borok khe tabuk cadre hwnwi nai Mithun Chakraborty boni sak si gosika Kolkata ni hire tongjaknai. Ang bo cadre, norok bo cadre. O cadre no tobo kha khe 2023 ni pore tangnai uansukgra se takhur bukhur Modi ni emang success wngwi. Madhav Baria chini borok goli masa o. Tabo khe cadre si khlaina khe cadre khai khe to borok kwthang kwthang se ranai te cadre bo kwthang kwthang se borok no rao. Aboni bai borok bwskango sikri sokro khainai. Takhurok bukhurok, ang norok thani aswk jora kolok na thangya. Tini ang sanani swngnani muchungmani kha khe oboni bagwino tini o chwng sara Tripura rajyo o tabuk wansarok bo tini phoi wano prai 1 ghonta hai wansarok call khai. Wansarok sao, na, chwng CPM party bo bugikha, BJP bugikha, Congress bugikha, tak chwng bubagrano buginani nangnai, chwng bubagrani thani phainai khe tamo ma khainai. Borokno saka, norok bubagrani thani phainai hwnkhe ta kiridi, ta lachidi. Norok bwskango joining khainani nangnai. Bophuru joining khainai nangnai. Tini bwswk tarik? Tini 12 khwna 13. 14 tarigo chini ani wansa kwbangma. Wansa abo jonosadharon wansa ya. Neta wansa 100 jona bubagra rajbari o agent abo joining rwnai. Yamo khoroksa hai. Abo chini o montri khwna kha toro media kwbangma tamo. Khwna kha hwnkhe thwi man glak bo. Tamo khaisinai yang de phaino borok kormi to kwchwk kwrwi. Oroni o age yang chini Darjeeling o chini molsa rokni jaga phunugwi labar kainai chini MDC buchina ble. Bo tabuk bo tabuk tang khainai ang montri bo masa nai jar wngya CPM amolo MDC wngmani tak BJP MDC bachungma phai fail ang tei tamo mana obo kok salai tong takhurok. Kok khe omono, chwng tabuk Tripura Motha, chini Tripura Motha, Tripura rajyo o 60 ta ni Bidhan Sabha tongmani o 60 ta no bachanai. 60 ta Bidhan Sabha o 60 ta no chini Tripura Motha bachamani bagwi ready o tongo. O 60 ta ni bisingo 60 ta bachanai age BJP rok sao ta hinwi sa, Tipra Motha ba anchalik party 20 ta seat o se bachanai, hwnkhe 20 ta o phailiya phasi tei 40 ta to tongkho, hai de ba? 40 ta o chwng sorkar chanai ta hinwi tongma se, ta chini bubagra tahi saka, 60 ta o 60 ta se bacha sinai hwnkha khe ba, bai swbai no Tripura rajyo ni BJP kaisa bokhorok mihingya, Delhi ni BJP ni supremo power Modi songsaro no tabo kwpalo yak rojak tang khaisinai Tripura rajyo o. Sudirgha bormo bo tei alka party bata borok thangmani ha. Do, Tripura rajyo o 60 ta bising 60 ta bachanai hwnkha khe, bahai khe Tripura rajyo o sorkar phainai wansarok vote rwna bangkha khe, Delhi si TCF hwnwi bubagra wansa rokni bo, Muslim rokni bo, chini Tiprasa o phundokjakma hai, je National Party phundokma hai, chini Tiprasa phundokjakma hai wansa rok, Muslim rok bo phundokjagwi tongo, o je National Party rok ba. Borok bo jolai tongo. Hingke borok aswkno kok sakha, tai kok sakha, Raj amol tongphro le Muslim ni bo odhikar tongo. Hindu Bangali ni bo odhikar tongo. Chini Tiprasa, Molsom, Jamatia, joto chini Tiprasa ni odhikar tongo. Je National Party ba o rajtontro bai gonotontro phai phuru chikhe chini borok no ronai, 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 ronai hi sawi chini borok phunukmani mang se kwbang. Aboni bagwi, tabuk 2023 wngkha khe chwng kebono naiya chini Bangali bo, chwng Bubagra Maharaja Pradyut no nainai, bono no chwng bwskango sorkar tobonai, wansarok bo tamo hwnwi tongo takhorok bokhorok. Hingkhe bobo tak BJP rok bokhorok mihingjak. Hingkhe bokhorok mihingwi tongkha, hingkhe tak tak khaisinai BJP rok bo tamo wanajagwi tak borok tamo khainai bahai kheno 2018 o le vision document swnakha. 10,323 o chakri rwnai Hemanta Biswa Sarma jodi ni chakri rwmaya khe bwskang Bidhan Sabha vote to se ta rwdi hinwi sajak norok YouTube rok nukbai khana. Nuk khana. Hwnkha hwnkhe tabuk ration mairung borok rwnai hin saya phano rega rang no borok bare rwnai hin sao bwswk 340 taka. Mane ma bai kha 340 taka. Mane ma kha 340 taka lo bado siri rega sama tangliya. Haya de rega sama tangliya. Bo se toma khlai kha mairung 5 kg, 5 kg khe borok no mairung phiri rw. Ge chini borok rok ba tabuk nogo bwsa bwtwi bwhwi bwsa hwnkha khe khorok bwrwi rok se khorok bwrwi se kak. Hwnkhe khorok bwrwi 5 kg khe bwswk.